האלט מען די משנה דף נ ח עמוד ב', אחיזת הדם, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן דחודש'ליכע sponsor רבי צבי יהודה פולמאן, לעילוי נשמת זיין טאטע הרב הגאון הרב עזריה זישע ברב משה אירי עליו השלום. so ביז יעצט האט מען גערעדט וועגן זאכן וואס זענען טרייפות, מער problematic זאכן, יעצט גייט מען זען זאכן וואס זענען מותר, מער okay זאכן. די הייליגע משנה, אחיזת הדם, א בהמה וואס האט צופיל בלוט, ס'איז קראנק געווארן דערפון, די רש י איז מסביר, וויאזוי fix ט מען עס? אז מען לאזט ארויס בלוט, איז דא bloodletting באנקעס אויף די בהמה און ממילא ווערט עס בעסער. ס'איז גורם ווען ס'האט צופיל בלוט, עס קען ממש נישט אטעמען ס'ווערט דערשטיקט, והמעשנת, נישט אז ס'רייכערט, נאר אז ער inhaled a lot of smoke, והמצוננת, smoke meat, that happens later, yeah, והמצוננת איז אז ס'באקומען א cold, ושאכלו הרדיפני, ס'איז א מין סם המוות פאר א בהמה, אבער נישט פאר א מענטש, in other words, ס'איז life threatening נאר פאר א בהמה, ווען א מענטש וואלט עס געגעסן wouldn't be a problem. סטעפאנסקי האט געגעבן א משל פאר דעם, chocolate actually, איך האב עס נאכגעקוקט, אסאך chocolate היות ס'האט, מען רעדט פון excessive amounts, היות ס'האט אסאך caffeine און theobromine, עפעס אזא סארט זאך, איז עס א פראבלעם. איך געדענק יארן צוריק בין איך געווען אין טאראנטא אויף א call, א 96 יעריגע איד וואס האט ליב chocolate האט געגעסן זעקס chocolate bars, זיין number פון צוקער איז געווען high, די מאשין ווייזט נאר ביז 600, און די מאשין האט נישט געהאט קיין over was above 600, but ער האט זיך געוואלגערט פאר בויך ווייטאג, so איך קען מיך פארשטעלן ווען א קי עסט להבדיל אזעלכע סארט אזעלכע amounts פון chocolates, it could be dangerous, but פאר מענטשן איז עס נישט officially fatal, I guess everything could be fatal if you eat too much of it. ושאכלו צואת תרנגולים, טאמער האט זי געגעסן שמוץ די waste פון א chicken, again, ס'איז סם המוות פאר בהמות, נישט סם המוות פאר א מענטש, או ששתת מים הרעים, אדער ס'האט געטרינקען שלעכטע וואסער, וואס הייסט שלעכטע וואסער? וואסער וואס מ'האט געלאזט אינדרויסן, מים מגולים, וואס מ'האט נישט צוגעדעקט, די הלכה כשרה, די בהמה קען מען עסן even though ס'האט געגעסן אדער געטרינקען די סארט זאכן. וואס וועט זיין אכלו סם המוות אויב ס'האט געגעסן human poison, אויב ס'האט געגעסן כ'ווייס די זאכן די פילן וואס די דייטשן האבן גענומען ווען זיי האבן געוואלט מען זאל זיי נישט קענען כאפן האבן זיי גענומען א certain pill זיי האבן געהאט אין טאש וואס נעם האט זיך עס געענדיגט ס'איז cyanide? cyanine okay cyanide okay און again ס'איז אויף אידיש ס'איז דא ענגליש און ס'איז דא דייטש so אונז האבן דריי אנדערע versions או שהכישה נחש אדער א שלאנג האט עס געביסן מותרת איז עס מותר משום טריפה ואסורות משום סכנת נפשות so די בהמה פאר זיך איז okay די פראבלעם איז א סכנת נפשות חמירא סכנתא מאיסורא so ביי די אלע פעלער אלץ טרייפה wouldn't be a problem ווייל ס'איז א מסקנא ס'איז נישטא קיין חשש קען זיין ס'איז געשען א פגם אין די טרייפה אין איינע פון די איברים אבער מ'טאר עס נישט עסן אלץ סכנת נפשות. so מ'זעט דא אין די משנה אויב האט מען געטרינקען אויב האט די בהמה געטרינקען מים מגולים מעג א מענטש עסן די פלייש מעג עס נישט קיין issue ווייל ס'נישטא קיין סכנות פאר די מענטש even though די בהמה האט זיך געגעסן פון וואסער וואס קען זיין א סכנה. פארוואס? ווייל אפילו poison וואס קען הרג'נען א בהמה ווערט שוואכער ווען ס'גייט אריין, אפילו אויב ס'איז poison וואס וואלט געקענט הרג'נען א מענטש, אבער ווען ס'גייט דורך די process פון די בהמה קען עס שוין, ווערט עס אפגעשוואכט, וואס? antibiotics? I guess פשוט ס'וועפט אויס ווען ס'גייט דורך די process. ס'דא א hospital, Jacobi Hospital, וואס זיי האבן reserves פון anti venom, so ווען ס'דא א שלאנג, א נישט common שלאנג, זיי האבן reserves, מ'פליעט אהין, איך ווייס נישט וואס ס'קומט, דו ביסט מער פון די scientific view, איך בין מער פון די גיין צו די hospital. okay, you learn something every day. איז על כל פנים ס'איז אסור אלס סכנה, נישט אלס טרייף. אמר שמואל, הלעיטה חילתית, טאמער ס'איז געגעסן אזא real ביטערע שארפע שארפע גראז, טרייפה איז עס א טרייפה, ס'איז אזוי שארף, ס'מאכט עס א טרייפה, מאי טעמא פארוואס ווערט עס א טרייפה? דמנקבא להו למעיינא, ס'מאכט לעכער אין די קישקעס, מאכט לעכער אין די stomach און ממילא it develops ulcers, ממילא איז עס א טרייפה, ס'איז שוין דא א פראבלעם, ס'איז שוין דא לעכער, אויב אזוי דאס איז שוין מער, פארגעס פון די סכנה חלק, ס'איז שוין דא א טרייפה issue. מתיב רב ששת, וועט רב ששת געפרעגט א קשיא פון א ברייתא, אונז האבן געלערנט, אחיזת הדם, אז ס'האט צופיל בלוט, והמעשנת אדער ס'איז inhaled smoke, ושאכלה הרדיפני ס'האט געגעסן די ביטערע גראז, ושאכלה צואת תרנגולים, ושתת מים הרעים אדער ס'האט געטרינקען די אויפגעדעקטע וואסער, הלעיטה תיעוד טאמער ס'האט געגעסן אזא מין ביטערע ביטערע גראז, חילתית ופלפלין, אנדערע סארט, ס'זענען אלע מזיק די בהמה, אדער אכלו סם המוות האט געגעסן poison איז הלכה ס'איז כשרה ס'איז כשר. הכישה נחש טאמער א שלאנג האט עס געביסן, או שנשכה כלב שוטה א כלב שוטה איז א הונט וואס איז אריין א רוח שטות ס'בייסט מענטשן און דער מענטש וואס עסט פון עפעס וואס ער האט געביסן קען אריבערנעמען די משוגעת, קען אריבערנעמען די problems, מותרת משום טריפה, נישט קיין פראבלעם אלס טריפה, אבער ואסורה משום סכנת נפשות, ס'דא א issue פון סכנת נפשות. ס'איז דא צוויי קשיות מיט דעם. number one, קשיא חילתית אחילתית. די דין פון די ברייתא פון לגבי חילתית איז א סתירה צו די דין פון שמואל לגבי חילתית. ווייל לויט די ברייתא עסן די חילתית איז נישט מזיק פאר די בהמה אז ס'זאל ווערן א טריפה, לויט שמואל וואלט עס געדארפט ווערן א טריפה. number two, קשיא סם המוות אסם המוות. די דין פון די ברייתא לגבי סם המוות איז א סתירה צו די משנה פון סם המוות. די ברייתא האט געזאגט ס'איז מותר צו עסן די פלייש ווייל ס'ווערט אויסגעוועפט eventually פון די בהמה. די משנה איז געשטאנען ס'איז אסור אלץ א סכנה. איז די גמרא מחלק צווישן די צוויי. חילתית אחילתית לא קשיא איז נישט קיין סתירה צווישן די שמואל אויף חילתית צו די ברייתא ווייל כאן די ברייתא רעדט מען ביי אלעם, מען רעדט נאר וועגן די בלעטלעך אויב אזוי איז עס נישט אזוי הארב, ס'איז נישט אזוי שארף, ס'לעכערט נישט דורך די קישקעס. כאן שמואל רעדט זיך בכרתים ווען ס'איז דא גאנצע שטיקער פון די plant פון די פירה, דאס איז שוין גאנצע cubes דערפון, קענען זיכער דורכלעכערן די מעי הבהמה. סם המוות אסם המוות לא קשיא, הא דידה הא דאדם. די ברייתא רעדט זיך פאר א זאך וואס איז סם המוות פאר די בהמה, פאר א מענטש איז עס נישט dangerous, ממילא נישט קיין פראבלעם אויב די מענטש גייט עסן פון די בהמה. די משנה רעדט זיך סם המוות human poison, cyanide, און ממילא איז דא א סכנה פאר די מענטש וואס עסט פון די פלייש אפילו עס ווערט נישט אויסגעוועפט גענוג צו ראטעווען די מענטש זאל עס קענען איבערלעבן אויב די מענטש וועט עסן די בהמה וואס האט עס געגעסן. פרעגט די גמרא, סם המוות היינו הרדיפני, אונז האבן דאך שוין פריער דערמאנט אין די משנה הרדיפני וואס דאס איז א סם המוות פאר בהמה נישט פאר א מענטש, אויב אזוי פארוואס דערמאנט די ברייתא חוץ פון דעם סם המוות, sound like אזוי ווי ס'איז צוויי אנדערע זאכן, ס'איז משמע אז מ'רעדט וועגן סם המוות פאר א מענטש, און מיט דעם אלעם האט די ברייתא געזאגט ס'איז okay צו עסן, נישט אזוי ווי די משנה זאגט, זאגט די גמרא ניין תרי גווני סם המוות, די ברייתא רעכנט אויס צוויי מיני סם המוות פאר די בהמה, הרדיפני plus one more וואס איז known as general by default די default סם המוות, so מ'רעכנט אויס צוויי אנדערע פעלער. און די ברייתא איז געשטאנען די בהמה האט געגעסן תייה איז עס נישט קיין טריפה און מען מעג עס עסן, מאי תייה? אמר רב יהודה האט רב יהודה געזאגט נ"ט עמוד א', עיקרא דמרירתא, די שורש פון די plant וואס הייסט אקניטן, ס'איז עפעס א סארט שארפע plant. אמר רב יהודה, האי מאן דאכל תלתא תקלי חילתית אליבא ריקנא, דער וואס האט געגעסן די weight פון דריי שקלים פון די חילתית plant אויף א ליידיגע מאגן, משתלח משקיה, גייט זיין skin אראפקומען, היות it's gonna heat up די body so much, די skin גייט זיך peel ן דערפון. אמר רבי בר אמר רבי אבהו, בדידי הוה עובדא, ס'איז א מעשה בדידי הוה עובדא, ס'איז אליינס געשען צו מיר, ואכלי חד תקלא חילתיתא, איך האב געגעסן די weight פון איין שקל, again, דא ער האט געזאגט וועגן דריי, that's when די skin comes off, ער האט געגעסן נאר איינס, ואי לא דיתבי במיא, ווען נישט איך וואלט געזעצן אין א pool פון וואסער, משתלח משקיה וואלט מיין skin אראפגעקומען, וקיימתי בעצמי ס'איז מקוים געווארן מיר אין די פסוק, החכמה תחיה בעליה דורך די חכמת התורה האט ער זיך געראטעוועט ער האט געוואוסט וויאזוי צו deal ן דערמיט די חכמת הרפואה, ווייל די פאקט ער געווען אין די וואסער האט אים אראפגעקילט און ממילא איז skin didn't peel. אמר רב יוסף, האי מאן דאכל שיתסרי ביעי, א מענטש וואס האט געהאקט 16 אייער, וארבעה אמגוזא, און פיר אגוזים, פיר ניס, ושב בתיתא דפרחא, און זיבן seeds פון צלף, צלף איז א קפריס בוים, ושתה רביעתא דדובשא און געטרינקען א פערטל פון א לוג פון oil, ווען, בתקופת תמוז אין די זומער, אליבא ריקנא אויף א ליידיגן מאגן, מתעקר תליא דליביה גייט די שטריק פון די הארץ ווערן אויסגעריסן, basically he's gonna have a heart attack, ער גייט עס נישט קענען איבערלעבן. וואס? Why is he doing it? I guess a pleasant way of suicide. A pleasant? ווייל וויפיל מענטשן נעבעך די אייבערשטער זאל אפהיטן אויף אלע גוים ווי זיי זיי check ן אויף זיי search ן אויף פארשידענע פלעצער ווי אזוי. ס'איז דא מענטשן וואס קענען זיך נישט איינהאלטן מ'זאל נישט געפריווט ווערן אל תביאני לידי נסיון מ'קען עס נישט פארשטיין אבער מענטשן גייען דורך א שווער לעבן אדער ער וויל מזכה זיין א צווייטן ער וויל מסדר זיין א צווייטער ער לייגט עס אריין אין זיין ברוינפן ער פילט אים אן א גלעזל און ער פילט אים אן מיט די cocktail eventually it's not gonna end pretty well. Sounds like a drink מיט א אייער, I guess נישט קיין טרינק. איז okay, טאר מען א בויך ווייטאג. ההוא בר טביא דאתא לבי ריש גלותא, געווען א מעשה, געווען א יונגע הערש מ'האט עס געברענגט צו ריש גלותא, יענער האט גע try ט צו האבן venisons, איינער האט שוין געגעסן venisons? הערש meat, האט איינער שוין געגעסן אמאל? מיין ביי די נעקסטע סיום זוכן א sponsor, ס'איז א פאר דאלער א פונט, would be nice, ס'פאסט ווען מ'ווייסט וויאזוי עס צו קאכן, ס'איז גאנץ נישט קיין wild deers, ס'איז געהאדעוועטע deers, so it's much softer meat, אבער ווען מ'ווייסט וויאזוי עס צו מאכן, ס'איז נישט wild, די wild איז סאך הארטער, it's much rougher, ס'איז סאך מער muscular. די וואס זענען אויפגעצויגן אין captivity are much softer. על כל פנים, מ'האט עס געברענגט דארטן צו ריש גלותא, דהוה מסיק קרין בתרייתא, די back, די rear פיס זענען געווען אפגעהאקט. בדקיה רב בצומת הגידין, רב האט געטשעקט דארט אין די צומת הגידין ביי די joints, די muscles ואכשריה און ער האט עס מכשיר געווען. סבר למיכל מיניה באומצא, רב וואלט עס געוואלט עסן אזוי carpaccio, יא is that the way וויאזוי מ'זאגט עס, אזוי כמעט נישט געקאכט, זייער רוי spiced up, אנגעזאלצן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, מען grill ט עס אביסל אויף די קוילן אבער pretty much ס'איז רוי. אמר ליה שמואל האט שמואל געזאגט לא חייש מר לנקירא, האסט נישט מורא אז ס'קען זיין ער האט פארלוירן זיין פיס ווייל א שלאנג האט אים געביסן? אויב אזוי דער איז poison involved אין די שטיקל פלייש, ווער זאגט אז מען מעג עס עסן? קען זיין כשר איז עס, אבער סכנת נפשות. אמר ליה האט ער געזאגט מאי תקנתא וויאזוי קען איך מברר זיין טאמער ס'איז טאקע דא poison און ס'איז dangerous אדער נישט? האט ער געזאגט נותביה בתנורא לייג עס אריין אין די אויווען, דאיהו בדיק נפשיה עט זיין א self test, אזוי ווי ס'איז דא א self clean היינטיגע צייטן, געווען א self test ווי אזוי צו זען אין די אויוון אליינס. נותביה בתנורא האט עס אריינגעלייגט אין די אויוון, דאיהו בדיק אותביה, דאיהו בדיק נפשיה און דורך דעם האט זיך אליינס בודק זיין אותביה האט עס אריינגעלייגט אין די אויוון, נפל תילכא תילכא ס'איז געפאלן שטיקער שטיקער, די poison האט געמאכט it should disintegrate, ס'איז געפאלן אין שטיקער, קרא שמואל עליה דרב האט שמואל געזאגט די פסוק אויף רב לא יאונה לצדיק כל און, די אייבערשטער האט מיך מזמן געווען, מזמין געווען צו דא איך זאל דיך קענען צוריקהאלטן פון עסן די פלייש ווייל די אייבערשטער האט דיך געהיטן לא יאונה לצדיק כל און, די אייבערשטער היט זיינע צדיקים, אבער קרא רב עליה דשמואל די רב האט געזאגט אויף שמואל כל רז לא אנוס לך, איז nothing hidden from you די ווייסט אלעס, ער איז שמואל געווען א גרויסע דאקטער, אבער ער איז נתפעל געווארן פון די חכמה ער האט געוואוסט נישט נאר די טעסט, נאר ער האט געוואוסט נישט נאר צו נישט צו עסן פון די סכנה, נאר how to prove טאמער ס'איז יא א issue אדער נישט קיין issue. אבער לא יאונה לצדיק כל און, אין ספר נתיבות ההלכה ברענגט ער אז מ'זעט אז בזכות וואס קינדער זענען צוגעוואוינט און געווארנט צו פרעגן זייער טאטע, ס'איז א גוטע הכשר, ס'איז אונזער הכשר ווי קינדער רופן עס, מעג מען עס עסן אדער נישט, קען מען געראטעוועט ווערן פון א סכנה. שרייבט אז ווען קינדער האבן זיך געשפילט אינדרויסן, עפעס א גוטע נשמה צו א גוטע שרצ'ל, כ'ווייס נישט וואס ס'איז געווען, ער איז געקומען און האט געברענגט candies געטיילט פארן עולם. איז אריינגעקומען צו טאטע פרעגן טאמער מעג עסן די candy, די טאטע האט געכאפט א ציטער, וואס איז? ס'איז פון rat poison wrapped אזוי ווי candies, וואס איז ממש סכנת נפשות, אפילו היינטיגע צייטן איז דא די Tide האט אסאך מאל די, עס זעט אויס ממש ווי א candy, אבער ס'דא מ'זעט עס ווי gum אדער candy, ס'זעט אויס ממש ווי candies, קליין, אבער ס'דא ממש וואס זענען גע wrap ט אין paper, separately גע wrap ט אזוי ווי candies, Tide wraps, איז סכנת נפשות, אז א קינד ס'איז exciting, ס'קען זיין זייער exciting. אבער דער אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל זיין אפגעהיטן לא יאונה לצדיק כל און. okay, יעצט גיימיר רעדן וועגן סימני טהרה פון פארשידענע חיות וואס זענען מותר באכילה. סימני בהמה וחיה נאמרו בתורה, די סימנים פון בהמה חיה איז דא שטייט מפורש אין די תורה, א בהמה וואס איז מפרסת פרסה, ס'איז מעלה סקירה, ס'קייט איבער, און ס'איז אויך מפרסת פרסה, איז עס ריין. וסימני העוף לא נאמרו, אבער אין די תורה שטייט נישט קיין סימנים א חילוק צווישן א עוף טהור צו א עוף טמא. נאר וואס דען? ס'שטייט א ליסט פון 24 עופות וואס זענען ריין, דאכט זיך מיר שטייט, יא די ליסט וואס שטייט איז, again, ס'שטייט אין די תורה שטייט די נעמען פון דעם עופות וואס זענען טמא. so, אה, ס'איז 24 מינים, און אלע אנדערע זענען טהור. רש"י זאגט אויפן פלאץ, ביי די, מ'רעכנט אויס די אלעמאל די ווייניגער. so ביי די סימני די כשר'ע בהמות רעכנט מען אויס די כשר'ע ווייל זיי זענען ווייניגער ממילא אלעס וואס איז נישט אויסגערעכנט איז טרייף, ביי די פייגלעך איז דא מער כשר'ע so רעכנט מען אויס די טרייפענע און אלע אנדערע זענען אשר איננו כשר אשר איננו טהור. יא. אבל אמרו חכמים, חכמים האבן געגעבן א סימן, כל עוף הדורס, יעדע פייגל וואס attack ט אנדערע, ער כאפט אן מיט די נעגלעך און ער הייבט אויף זיין prey, זאלסט וויסן טמא ס'איז טמא. אפילו אויב ס'דא א עוף וואס האט די סימני טהרה, מ'וועט באלד זען וואס די סימני טהרה זענען, אבער טאמער ס'איז א דורס איז עס א טרייפע, ווייל יעדע פייגל וואס איז ריין האט נישט קיין דורס, איז נישט קיין דורס. יעצט כל שיש לו אצבע יתירה, טאמער ס'דא א עקסטרע פינגער, א עקסטרע פינגער מיינט נישט אז ס'איז מער ווי ס'דארף זיין, ווייל רוב פייגלעך האבן דאס, נאר וואס דען, ס'איז א, ס'כאפט זיך אן, מ'וועט באלד זען אביסל מער, דורך דעם וואס ס'האט דריי אין די front און איינס אין די back, וזפק, און ס'האט א די די אזוי ווי די קורקבן, יא, ביי די סוף פון די ושט ווי די עסן גייט אריין, וקרבנו נקלף, ביי די ריינע פייגלעך, די, ס'איז דא אזוי ווי א layer וואס peel ט זיך זייער easily אראפ פון ווען מען מאכט עס אויף, קען מען אראפנעמען די layer, די protective shield, דעמאלט זאלסטו וויסן טהור ס'איז ריין. רבי אלעזר ברבי צדוק אומר, כל עוף החולק את רגליו, אז א יעדע פייגל וואס צוטיילט, ער גייט אויף א שטריק, לייגט ער צוויי פינגערס דא און צוויי פינגערס אויף די אנדערע זייט, זאלסטו וויסן טמא, דאס איז proof אז ס'איז א דורס. נאר אפאר יאר צוריק איז געווען א שערוריה, איינער האט באמערקט אז עפעס א certain type of chicken וואס מ'איז געווען געוואוינט צו עסן, אז ער לייגט אים לייגט אים אויף א שטריק עט ער מחלק זיין איינע פון די פינגערס לייגן אויף די אנדערע זייט, ווען א גרויסע פראבלעם מ'האט חושש געווען קען זיין ס'איז א cross breed אז מ'האט עס געמישט מיט א עוף טמא ממילא זאל מען עס נישט נישט מעגן עסן, די סימן די משנה האט דאך דא געגעבן א סימן. ווענדט זיך וואס? ווייס נישט. איך בין נישט באקאנט אבער על פנים די שאלה דא איז געווען וועגן די פינגערס ווי עס האט אנגעכאפט ביז ס'איז געווארן קלאר אז ער האט עס נאר געטון, די chicken טוט עס נאר ווען ער try ט זיך צו balance ן, ווען ער זעט לייגסט אים אויף א שטריק און ער דארף זיך אנכאפן, כאפט ער עס אן, but his natural posture איז נישט געווען צו צעטיילן די פינגערס, ממילא האט מען מיקל געווען, ס'איז נישט קיין פראבלעם, מען עסט ווייטער די chicken. זאגט די משנה ווייטער, ובחגבים, ביי די ביי די grasshoppers, ביי די היישעריקן, איז די סימני טהרה, כל שיש לו ארבע רגליים, מען האט פיר פיס, וארבע כנפיים, פיר פליגלעך, וקרצילים, צוויי לאנגע פיס גלייך אזוי connected ממש לעבן די קאפ וואס מיט דעם שפרינגט ער, דאס געבט אים די springboard צו שפרינגען forward, וכנפיו חופין את רובו, די פליגלעך דעקן צו רוב דערפון, יעדע היישעריק וואס האט דיע פיר סימנים איז ריין, אזוי האלט די תנא קמא. רבי יוסי אומר ס'דא נאך א תנאי, שמו חגב, חוץ פון די פיר סימנים דארף עס אויך זיין פון די חגב family, מ'דארף וויסן אז ס'באלאנגט צו די family דעמאלסט מעג מען עס עסן, so אין תורה כ'הער נישט. תימן עסט עס נאך אלץ. ס'דא א famous video ווי איינער ברענגט עס ר' הערשל שעכטער דער רב פון ביי די מאדערנע אידן איז ער די די רשכבה"ג די די גרויסע פון YU איז ער דער רב א ריזיגע תלמיד חכם א ריזיגע פוסק אבער איינער ברענגט אים עס און ער מאכט א שהכל it's not a problem יא און ער מאכט א שהכל און ער עסט עס ס'דא א שמועס אין שולחן ערוך טאמער מ'מעג זיך פארלאזן אויף יענעמ'ס הכשר יענער פארלאזט זיך אז יענער פאר יענעם איז כשר זאל איך מעג עס עסן אפילו איך האב נישט קיין מסורה אבער ס'דא א famous מעשה מיט ר' חיים קנייבסקי אז ער האט געהאלטן מיטן לערנען, מ'האט זיך געמוטשעט, ער האט געוואלט פארשטיין וועגן די חגב און ס'איז אנגעקומען די היישעריק, איז דא א ווידעא, די חלק איז נישטא קיין ווידעא, ס'איז דא א ווידעא ווי איינער קומט צום פרעגן איז אמת די מעשה וואס מען דערציילט אז ביים רב איז געווען די מעשה מיט די היישעריק, זאגט ער און און האט ער און ער זאגט אויף די ווידעא אז יא, אבער די וועלט דערציילט אז רבי יצחק זילבערשטיין האט דערציילט די מעשה, האט יענער נישט געגלייבט, איז יענער אנגעקומען אהיים און ער האט געטראפן א גאנצע shipment פון עלינו לשבח, פון די ספרים פון רבי יצחק, ס'איז אזא זאך וואס? רבי חיים האט נישט פארשטאנען די מעשה, האט ער באקומען אסאך היישעריקן, יענער האט באקומען פול מיט עלינו לשבח, ס'איז אזא טשולנט, אבער אין ארץ ישראל איז דא א גאנצע קאמפאני ס'הייסט חרגול, זיי ציען אויף היישעריקן אין די millions, ס'האט א תימן'ער גוטע הכשר, און ס'איז זייער high אין protein, היישעריקן זענען זייער זייער הויעך אין protein, ס'איז דא גאנצע energy bars געמאכט פון היישעריקן, so טאמער you want boost yourself without too much fat, it's very good, but again דארפסט טרעפן א רב זאל דיר זאגן אז די תימן'ער הכשר איז גוט און ס'איז okay, און enjoy און maybe ביי די נעקסטע סיום צוזאמען מיט די הערשן meat וועט מען דאס אויך עסן. אין מאראקא איז אויך דא אידן וואס עסן עס מיט, ס'איז גוט, ס'איז גוט. פאר הערינג, אנשטאטס הערינג מיט ווערים אפשר היישעריקן איז בעסער. okay, ובדגים, כל ש איז די סימן, כל שיש לו סנפיר וקשקשת. איז דאס א סימן טהרה? סנפיר וקשקשת, איינס איז די די scales, scales, קשקשת איז scales, אזוי ווי א shield, right? אזוי ווי די, ס'זעט אויס אזוי ווי א shield, ווי א פאנצער, וואס מ'פלעגט אמאל, וואס? וואס פלעגט מען האבן? armor, יא body armor, און נאכדעם איז דא סנפיר איז די די fins מיט וואס מען שווימט מיט וואס די פיש control ט זיך. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט שני קשקשתין וסנפיר אחד, ס'דארף זיין at least צוויי fins און איין shield, so ס'איז א מחלוקת right וויפיל ס'דארף זיין, די פסוק זאגט את זה תאכלו מכל אשר במים כל אשר לו סנפיר וקשקשת, לויט די תנא קמא האלט אז איינס איז שוין גענוג סנפיר, איינס סנפיר וקשקשת one of each איז שוין גענוג, איז אמאל קען עס זיין נאר איינס ממש אויף א באהאלטענע פלאץ, און וועט עס אויך זיין לויט די שיטה וואלט עס געווען גענוג. רבי יהודה האלט קשקשת, זאגט ער ס'איז א דאפלטע לשון אויף ווי קש קש, ס'איז צוויי מאל, מיינט ס'דארף זיין א מינימום פון צוויי. להלכה פסק'נט מען אזוי ווי די תנא קמא, ווילאנג ס'האט איינס פון each, that's good enough ס'איז שוין ריין. וואס? צוויי scales, at least צוויי scales. ס'קען זיין איינס אזוי ווי א design פון איינס. נישט די גאנצע פיש, דאס איז די חידוש, אפילו ס'איז נאר דא איין scale לויט די תנא קמא, אדער צוויי לויט רבי יהודה איז שוין גענוג. רבי יהודה אומר שני קשקשתין וסנפיר אחד, ואלו הן קשקשתין הקבועים בו, ס'איז אזוי ווי דינע קליפות, אזוי ווי נעגלעך, similar צו די material פון די נעגל, וסנפירים הפורח בהן דאס וואס control ט די פיש ער זאל קענען שווימען אהין און אהער, אזוי ווי א מענטש נוצט די הענט און די פיס צו זיך צו רוקן, נוצט מען די fins מיט דעם שווימט. תנו רבנן, אלו הן סימני בהמה, א בהמה טהורה, דאס זענען די סימנים, וכל בהמה מפרסת פרסה וגומר שסעת שסע שתי פרסות מעלות גרה בבהמה אותה תאכלו. כל בהמה שמעלת גרה, א בהמה וואס chews its cud, ס'קייט איבער, בידיעה שאין לה שיניים למעלה, זאלסטו וויסן, ס'האט נישט די front ציינער, וטהורה ס'איז ריין. so מ'קוקט אריין אין די מויל פון א קי, וועט מען זען אז עס האט אזוי ווי אונזערע ציינער, אונזערע אונזערע setup פון teeth, צוויי layers, די upper level און די lower level, deep down בערך א פאוסט, די size פון א fist אריין. אין די front האט עס אפאר ציינער אויף די lower level, אויף די top level איז דא אזוי ווי די ביין פון די gum אן קיין ציינער. א פערד למשל האט אין די front אויכעט אפאר ציינער all the way אין די front. זאגט די גמרא, כללי איז דאס א כלל אז יעדע בהמה וואס איז מעלה גרה האט נישט קיין ציינער אין front און ממילא איז עס ריין, והרי גמל, די camel, דמעלה גרה הוא, ס'קייט איבער, ואין לו שיניים למעלה האט נישט קיין ציינער אין פון אויבן, אויב אזוי וטמא וואלט עס געדארפט זיין און ס'איז טמא, לויט ווי דיין כלל וואס האסט פריער געזאגט ס'איז מעלה גרה ס'איז נישט מפריס פרסה איז ער טמא, אבער דו זאגסט אז יעדע זאך ס'איז א כלל אז טאמער ס'האט נישט קיין ציינער איז עס כשר, כ'ווייס דאך די גמל האט נישט קיין ציינער און ס'איז טמא. זאגט די גמרא גמל ניבא אית ליה אין הכי נמי ס'האט נישט די גאנצע שורה פון ציינער, אבער ס'האט אזעלכע צוויי גרויסע ציינער ממילא that's takes it away פון די כלל ממילא איז עס טמא. פרעגט די גמרא והרי בן גמל דניבא נמי לית ליה, די יונגע camel האט נאכנישט די צוויי גרויסע ציינער, אויב אזוי it should have been included אין די כשר'ע, און מיט דעם אלעם איז עס טמא. ותו, איך וועל דיר פרעגן נאך א קשיא, והרי שפן וארנבת, so שפן איז א איז א hyrax, ס'זעט אויס ס'איז א סארט זאך, ס'זעט אויס similar צו א bunny rabbit, אבער ס'לעבט אויף די בערג. פלא איז אז ס'שטאמט פון די family of elephants, קוקט אויף די די it's part of the elephant category אבער ס'זעט אויס ווי א bunny rabbit. אזוי אזוי האב איך געטשעקט אויף די פלעצער אזוי איז געשטאנען דארטן. די מעלה גייט. וואס? איז א bunny rabbit. כ'ווייס נישט. כ'קען נישט איר נעמען. אה אה יא יא ווען מ'האט געטוישט דארטן ביי עזרא סופר. איר נאמען איז געווען אנדערש. יא על כל פנים so זיי גייען געווענליך צוזאמען מ'זעט די צוויי צוזאמען געווענליך. דמעלי גרה הן ויש להן שיניים למעלה וטמאין זענען נאך אלץ טמא שטייט מפורש אין די תורה even though זיי מעלי גרה זענען זיי נישט מפריס פרסה ווייל די כלל אין די ברייתא איז געווען יעדע בהמה וואס איז מעלי גרה האט נישט די ציינער למעלה למעשה זיי האבן יא. ועוד, איך וויל פרעגן נאך א קשיא, שיניים מי כתיב באורייתא, א נייע כלל וועגן ציינער, ווי שטייט אין די תורה עפעס וועגן ציינער? ווי נייע סימן טהרה? ווי וואס איז די מקור צו דעם? ממילא change ט די גמרא די לשון פון די ברייתא, ס'איז זיכער ס'דא וואס זענען מעלי גרה וואס האבן ציינער למעלה, אלא הכי קאמר, כל בהמה שאין לה שיניים למעלה, א בהמה וואס האט נישט קיין ציינער אויבן, דאמאלס בידיעה שהיא מעלת גרה, זאלסטו וויסן ס'איז מעלת גרה, מפרסת פרסה טהורה, again, די נישט האבן ציינער איז א סימן אז ס'האט א אנדערע צוויי מעלות, so די real criteria איז די ס'איז מפרסת פרסה און ס'קייט איבער, so מ'קען מטהר זיין א בהמה based אויף די סימן ס'האט נישט קיין ציינער פון אויבן, מ'דארף נישט בודק זיין צו זען טאמער ס'איז מעלת גרה אדער נישט, ווייל טאמער ס'האט נישט קיין ציינער ווייסטו אז ס'איז מעלת גרה און מפרסת פרסה ממילא וועט עס זיין ריין. so יעדע מעלי גרה איז, אז מיר זעהן אין די גמרא באלד, איז מפריס פרסה, חוץ פון די גמל, די שפן און די ארנבת, ווייל די שפן און די ארנבת האבן ציינער פון אויבן, so ממילא ווייסט מען אז ס'איז נישט ריין. די גמל איז די איינציגסטע וואס האט נישט קיין ציינער אויבן, ממילא דארף מען וויסן אז ס'איז נישט ריין. יעצט די שמועס דא איז אז ער ווייסט די בהמה איז נישט פון משפחת הגמל, היות ס'האט נישט קיין ציינער למעלה, אויב אזוי און איז אויך נישט קיין שפן איז אויך נישט קיין ארנבת, אונז ווייסט מען נישט פון די מין הגמל, גייט מוזן זיין אז ס'איז מעלת גרה איז אויך מפריס פרסה ממילא וועט עס זיין ריין. so גראדע אונז האבן געהאט לעצטע וואך אין די פרשה אויף די פסוק כלחוך השור, ער איז געקומען וויינען ראטעוו מיך עסט עסט אונז אויף כלחוך השור, רש"י זאגט כל מה שהשור מלחך אין בו סימן ברכה, whatever די שור עסט איז נישטא קיין סימן ברכה, דאס הייסט היות די שור האט נישט קיין ציינער למעלה, right, ער האט נישט די ציינער פון אויבן, ממילא קען ער נישט שניידן די גראז, אויב דו שניידסט די גראז, די גרעסטע גראז א haircut, עט עס צוריק וואקסן, די root איז דארט, ס'וועט צוריק וואקסן, און פארדעם ווען א סוס און א חמור עסן, היות זיי האבן ציינער פון אויבן, they slice the top above ground, ס'קען צוריק וואקסן, אבער מה שאין כן די שור וואס האט נישט די upper ציינער קען ער נישט גוט שניידן, so ער כאפט עס אן און ער שלעפט, ער שלעפט און שלעפט און שלעפט ביז די שורש קומט ארויס, אז די שורש איז שוין מער נישט דארט, בלייבט נישט קיין זכר, קען עס נישט צוריק וואקסן, דאס האט בלעם געזאגט צו בלק, כלל ישראל רייסט אויס מיט וועם זיי גייען אין מלחמה, ס'בלייבט נישט איבער קיין זכר. פרעגט די גמרא, וואס דארפסטו האבן די סימן? ולבדוק בפרסותיה, וואס דארפסטו גיין קרום עס קענען זען פון דעם אז ס'האט די אנדערע סימנים? קוק גלייך אויף די אנדערע סימנים וועסטו וויסן ס'איז ריין. זאגט די גמרא, כגון שהיו פרסותיה חתוכות, אז מ'האט אפגעשניטן די פיס פון די פון די פון די בהמה, so די איינציגסטע סימן וואס דו האסט איז נאר די ציינער, מ'האט אים קערצער געמאכט מיט א מיט א פיס, ממילא איז די איינציגסטע סימן די ציינער, כדרב חסדא, דאמר רב חסדא, היה מהלך במדבר, איינער גייט אין מדבר, ומצא בהמה און ער טרעפט א בהמה שפרסותיה חתוכות וואס ס'פעלט די פיס, קענסט נישט בודק זיין טאמער ס'האט א split hooves, ער וויל וויסן אויב ס'איז ריין, איז בודק בפיו, קען ער טשעקן אין די מויל און זעהן טאמער ס'איז ריין. כ'הער נישט. זעהט אויס מ'האט נישט מורא צו ס'איז א פלאץ ווי ס'איז נישטא קיין שלענג, מ'איז נישט חושש פאר קיין שלענג. אם אין לה שיניים למעלה, טאמער ס'האט נישט קיין ציינער פון אויבן זאלסטו וויסן בידיעה שהיא. טהורה, זאלסטו וויסן ס'איז מעלה גרה ממילא איז עס ריין, ואם לאו, טאמער ס'האט יא ציינער, בידיעה שהיא טמאה זאלסטו וויסן ס'איז נישט מעלה גרה ממילא איז עס טמא. אבער ס'דא נאך א condition וואס מ'דארף וויסן. ובלבד שיכיר גמל ער זאל וויסן וואס א גמל איז, ער זאל וויסן אז דאס איז נישט קיין גמל, ווייל טאמער איז דאס פון די family פון די גמלים, we don't care about די אנדערע סימנים, ווייל די תורה זאגט אפן אז א גמל doesn't qualify. פרעגט די גמרא פארוואס דארפסטו מורא האבן ס'איז א גמל, גמל ניבא אית ליה, ער האט דאך די עקסטרע ציינער קענסטו גלייך זען אז ס'איז נישט קיין גמל, so אפילו אויב ער איז נישט אזוי educated, check די מויל, check די dentist files, וועסט זען אז ס'האט די גרויסע ציינער, ווייסט אז ס'איז נישט qualified, אלא זאגט די גמרא ביסט גערעכט, ובלבד שיכיר בן גמל, ער זאל וויסן ווייל די בן גמל האט נאכנישט די גרויסע ציינער, זאל ער וויסן אז ס'איז נישט פון די גמל family, העט ער וויסן אז ס'איז א כשר'ע מין. פרעגט די גמרא וויאזוי קען מען זיך פארלאזן אויף דעם אז טאמער די בהמה האט נישט קיין שיניים פון אויבן איז עס ריין? לאו אמרת איכא בן גמל, דו זאגסט דאך ס'דא אזא סארט מין, א בן גמל וואס האט נישט קיין ציינער מיט דעם אלעם איז עס נישט ריין. אויב אזוי קען זיין איכא נמי מינא אחרינא דדמי לבן גמל, קען זיין ס'דא א cousin צו דער family א אנדערע סארט וואס דו ווייסט נישט דערוועגן, פארוואס זאגסטו אזוי רואיגהייט, דו check סט די מויל און דו ווייסט ס'איז נישט קיין בן גמל איז עס ריין, קען זיין ס'איז פון א טמא'נע מין, זאגט די גמרא לא סלקא דעתך דתנא דבי רבי ישמעאל אונז האבן געלערנט א ברייתא אין רבי ישמעאל'ס בית מדרש, ואת הגמל כי מעלה גרה הוא, וואס איז דער הוא? נאר שליט בעולמו, דער גרויסער באשעפער יודע שאין לך דבר מעלה גרה וטמא, ס'איז נישטא נאך א חיה וואס איז א מעלה גרה וואס איז נישט מפריס פרסה, די exception to the rule איז אלא גמל נאר די גמל, לפיכך פרע בו הכתוב הוא, פאר דעם האט די תורה געשריבן הוא דווקא דאס פון די סארט, די שפן די ארנבת און די גמל, אבער זיי זענען חוץ פון זיי נישטא נאך א מין וואס איז מעלה גרה און טמאה, ווייל זיי נישט מפריס פרסה, אבער אלע אנדערע בהמות זענען מעלה גרה זענען אויכעט מפריס פרסה, ממילא גענוג מיט check ן די מויל אז די בהמה האט נישט די ציין פון אויבן, ס'האט נישט קיין ניבים, ס'איז אויך מעלה גרה, ס'איז אויך מפריס פרסה, וועסטו וויסן ס'איז ריין. פאר די גמל שפן ארנבת דארף מען נישט מורא האבן, ווייל די גמל האט ניבים האט די גרויסע ציינער, די שפן ארנבת האבן רעגולער ציינער, און אויב דו קענסט אז ס'איז נישט בן הגמל, ווייסטו שוין אז ס'איז ריין. so מ'זעט דא עפעס א ברייטע statement אז לאמיר געדענקען, לאמיר טראכטן פון די ימי חזל, יא ס'איז דעמאלטס נישט געווען קיין גוגל, ס'איז נישט געווען קיין AI, און זיי האבן נישט געוואוסט אז ס'גייט זיין cross bred זאכן שפעטערדיגע דורות, און עם כל זאת האבן זיי אויסגערופן א כלל, זאלסט וויסן טאמער ס'האט נישט דיע זאכן, you're good to go. זעט די גרויסע אמיתיות התורה וואס חזל האבן געזען אלץ איז ממשה מסיני, די אייבערשטער האט עס באשאפן, די אייבערשטער ווייסט וואס איז דא, די אייבערשטער ווייסט וואס קען זיין, און ער קען זאגן מיט אזא פעסטקייט, there's no other thing, there's nothing else. וויפיל מ'האט גע try ט צו מישן און מאכן חושן, ס'איז קיינמאל נישט געלונגען, ס'איז געבליבן אזוי ווי די תורה האט געהייסן. very similar שמועס, ואמר רב חסדא היה מהלך בדרך, ער איז געגאנגען אין וועג, ומצא בהמה שפיה גמום, ער זעט א בהמה וואס האט געווען א car accident, די מויל איז צוזעצט פון אלע זייטן, ער וויל וויסן אויב ס'איז ריין, ער וויל נישט ווארטן טאמער ס'איז מעלה גרה, איז בודק בפרסותיה קען ער זיך check ן די פיס, ער וועט זען ס'האט די split hooves, ווי זאגט מען split hooves אויף אידיש? איך ווייס נישט, anybody ווייסט split hooves? געשפאלטענע וואס? ס'איז שוין לשון קודש, מישט אריין לשון קודש. okay, okay, איך דינג זיך נישט, איך ווייס, איך פרעג טאמער ס'איז דא א אידישע ווארט. אם פרסותיה סדוקות if it split בידיעה שהיא טהורה ווייסט אז ס'איז ריין. ואם לאו טאמער ס'איז נישט מפריס פרסה בידיעה שהיא טמאה ווייסט ער אז ס'איז טמא. אבער זאלסטו אבער וויסן, ובלבד שיכיר חזיר ער זאל וויסן וואס א חזיר איז, ווייל טאמער איז ער נישט קיין בקי איז שייך אז דער בהמה איז פון די חזיר family וואס איז מפריס פרסה און ס'איז נישט מעלה גרה ממילא איז עס טמא. יאסט פאר די famous statement א כשר'ע חזיר פיסל. וואס מיינט דאס די בהמה דער חזיר שטעקט ארויס די פיס ווייז קוק איך בין כשר, ער איז נישט מעלה גרה אבער האט ער split פיס און ער וויל מ'זאל מיינען אז ער איז כשר. פרעגט מען וויאזוי קען מען מטהר זיין based אויף מפריס פרסה אליינס? לאו אמרת איכא חזיר האסט דאך געזאגט ס'דא איינס וואס וואס האט א split hooves און ס'איז נישט ריין. קען זיין איכא נמי מינא אחרינא דדמיא לחזיר, קען זיין ס'איז פון יענע מין און ס'איז טמא, זאגט מען לא סלקא דעתך תנא דבי רבי ישמעאל, ואת החזיר כמפריס פרסה הוא. again די זעלבע לימוד, שליט בעולמו די גרויסע באשעפער יודע שאין לך דבר שמפריס פרסה וטמא, אלא חזיר לפיכך פרט בו הכתוב הוא צו ווייזן דאס איז די איינציגסטע וואס איז נישטא נאך אזא בריה, ממילא אויב דו קענסט די חזיר, דו ווייסט די בהמה איז נישט פון די מין חזיר, ס'איז מפריס פרסה, וועסטו וויסן אז ס'איז אויך מעלת גרה און ממילא איז עס ריין. ואמר רב חסדא, היה מהלך במדבר איז איינער געגאנגען אין מדבר ומצא בהמה שפיה גמום, ער זעט א בהמה וואס די מויל איז פארזעצט, ופרסותיה חתוכות, די פיס זענען זענען split אזוי ווי ס'דארף זיין, so אין די מויל קען מען נישט בודק זיין טאמער ס'האט די ציינער פון אויבן, די פרסות קען מען אויך נישט בודק זיין, איז אויב ס'איז אויב ס'איז א מפריס פרסה, מ'קען נישט בודק זיין טאמער ס'איז מפריס פרסה אדער נישט, right ווייל די פיס פעלן, ס'איז דאך נישטא קיין פיס, איז קען איז דא א אנדערע וועג, בודק בבשרה קענסטו check ן א פלאץ אין די פלייש, אם מהלך שתי וערב, אויב ס'דא אזוי ווי א design, דאס הייסט ס'איז די פלייש איז grain, יא ס'דא אזוי ווי lanes, די וועג אזוי ווי ביי א salmon פיש זעט מען עס זייער קלאר, ס'דא אזוי ווי lines וויאזוי ווען מ'קאכט עס קען זיך עס שיילן according צו די lines, so אויב די פלייש, די grains פון די פלייש איז אזוי שתי וערב, דעמאלטס בידיעה שהיא טהורה אז דו ווייסט זיכער ס'איז ריין. ואם לאו, טאמער ס'גייט נישט שתי וערב גייט אין איין direction א גאנצע צייט, בידיעה שהיא טמאה וועסטו וויסן ס'איז טמא. און מטהר צו זיין א בהמה based אויף די סימן, there's one more. ובלבד ש, נאך א תנאי, ובלבד שיכיר ערוד ער זאל וויסן וואס א ערוד איז. ערוד איז א חמור הבר, א wild un-domesticated חמור, וואס די פלייש גייט אויכעט א שתי וערב און ס'איז טמא. so אויב דו ווייסט וואס א ערוד איז, דו ווייסט דאס איז נישט פון די ערוד family, קענסט דיך פארלאזן אז ס'איז ריין. אבער טאמער ביסטו נישט קיין בקי, דארף מען חושש זיין קען זיין דאס איז פון די ערוד family. פרעגט גמרא again, לאו אמרת איכא ערוד ס'איז דאך דא איינס וואס דו ווייסט אז ס'איז נישט דער כלל ארבעט נישט, די פלייש גייט מיט א שתי וערב און מיט דעם אלעם איז עס טמא. איכא קען זיין איכא נמי אחרינא דדמיא לערוד, so וויאזוי קענסטו מטהר זיין based אויף דער כלל? זאגט די גמרא גמירי דליכא אונז האבן א מסורה אז ס'איז נישטא עפעס אנדערש נאר די ערוד איז דער וואס גייט שתי וערב און ס'איז נישט ריין און ביי אלע אנדערע איז עס ריין. פרעגט די גמרא והיכא בודק where exactly on the body דארף מען טשעקן טאמער ס'גייט שתי וערב, אמר אביי ואיתימא רב חסדא בחנפיה it's the tail bone, אינגאנצן ביים עק דארטן גייט מען עס טשעקן, אז ס'דא וואס זאגן אז בזמנינו זענען אונז נישט בקי מיט די סימנים וואס די תורה געבט, ממילא זאל מען גארנישט עסן, anything וואס האט נישט קיין מסורה זאל מען נישט טאטשן, א נייע סארט breed פלייש וואס מען איז נישט צוגעוואוינט זאל מען נישט עסן, זעט אויס די הערש איז מען יא אנגענומען און ס'ווערט מער און מער popular ביי fancy שמחות זאל מען עסן. כ'מיין די duck פלייש I guess איז יא געווען א common זאך, ס'איז even though ס'איז א delicacy וואס איז נישט common אבער זעט אויס אז ס'איז דא א מסורה אויף דעם. שטייען מיר ווייטער די משנה סימני חיה. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא אלו הן סימני חיה. מ'וועט באלד ברענגען די rest פון די ברייתא אבער די גמרא האקט אריין חיה בכלל בהמה היא לסימנים כ'פארשטיי נישט די חיה האט די זעלבע סימנים אזוי ווי א בהמה אויב ס'איז מעלת גרה ס'איז מפריס פרסה איז עס כשר וואס קומט דא די ברייתא מחדש זיין? אמר רבי זירא, נ ט עמוד ב', להתיר חלבה, מען וויל וויסן איז עס א חיה אדער א בהמה, אונז ווייסט מען אז די תורה זאגט כל חלב שור וכשב ועז לא תאכלו, וועלכע חלב טאר מען נישט עסן? דווקא פון א בהמה, א פארשטייט זיך א כשר'ע בהמה, אבער די חלב טאר מען נישט עסן, א חיה, א כשר'ע חיה מעג מען עסן די חלב. so דארף מען וויסן איז עס א חיה אדער איז עס א בהמה. והכי קאמר אזוי זאגט די ברייתא, אלו הן סימני חיה שחלבה מותר וואס די חלב איז מותר, כל שיש לה קרנים מען האט הערנער, וטלפיים עס האט די split hooves, די צעטיילטע hooves, so די ברייתא זאגט אונז דא צוויי זאכן, number one די חילוק צווישן א בהמה צו א בהמה, צווישן א חיה און א בהמה, וואס איז דאס? די קרנים, דאס איז נישט קיין סימן טהרה, נאר דאס גייט זיין א סימן טאמער ס'איז א חיה טמאה, דאס איז טאמער ס'איז א חיה אדער א בהמה, ווייל אפילו א חיה טמאה האט אויך הערנער, so דאס איז א סימן, דאס qualifies אלץ א חיה. number two, די סימן טהרה איז מפריס פרסה ארויסנעמען פון א ספק חיה טמאה, ווייל יעדע בהמה און חיה וואס איז מפריס פרסה איז אויך מעלה גרה, חוץ פון דער חזיר. היות דער חזיר האט נישט קיין הערנער, קומט אויס אז דער בריה וואס האט פרסות סדוקות, split hooves, און האט אויך הערנער, איז זיכער א חיה טהורה. אבער די עיקר קומט די ברייתא אונז צו זאגן די סימנים פון א חיה versus א בהמה, כדי צו וויסן ווען איז די חלב מותר. ווייל כדי מתיר צו זיין די חלב באכילה דארף מען אויך וויסן אז ס'איז ריין. זאגט די ברייתא לאמיך דיך אויך זאגן די סימני טהרה אז טאמער ס'האט הערנער, דאס גענוג א סימן ס'איז מפריס פרסה ס'זאל זיין מותר, ווייל טאמער ס'איז מפריס פרסה און ס'האט הערנער איז עס זיכער מעלה גרה, און ממילא איז די חלב מותר. רב דוסי אומר, טאמער ס'איז יש לה קרנים ס'האט הערנער, אי אתה צריך לחזור על טלפיים, דארפסט אפילו נישט קוקן אויף די hooves ווייל די קרנים איז א סימן מובהק צו א חיה טהורה און אפילו אויב מ'האט אפגעשניטן די פיס, קענסט נישט טשעקן די פיס, איז עס כשר און די חלב וועט זיין מותר. קומט אויס לויט רב דוסי די קרנים איז א סימן טהרה, plus ס'איז א סימן אז ס'איז א חיה און ממילא איז די חלב מותר. אבער טאמער ס'האט יש לה טלפיים, ס'האט די hooves, צריך אתה לחזור על קרנים, דארפסט נאך אלץ זיכער מאכן אז ס'האט הערנער as well, ווייל די טלפיים, די hooves אליינס אן די הערנער איז נישט קיין סימן טהרה פאר א חיה. so טלפיים אליינס איז נישט קיין סימן טהרה, ווייל די חזיר האט אויך טלפיים, די split hooves, ער האט נישט קיין קרנים, איז א סימן טומאה. אויב מיינט. וואס? נאר די חזיר. so דאס אליינס איז אבער נישט קיין סימן. ווייל ס'איז נאך דא עפעס. so אפילו אויב דאס וויסן ס'איז נישט קיין חזיר, ס'איז ריין, אבער די חלב וועט נאך אלץ זיין אסור, ווייל ס'קען זיין אז ס'איז א ריינע בהמה. עסט נישט וויסן אז ס'איז א ריינע חיה, אז די חלב זאל זיין, דא איז די goal אויך צו וויסן אז די חלב איז מותר. יעצט זאגט די ברייתא צום סוף, וקרש, מ'וועט באלד זען וואסערע סארט חיה דאס איז, אף על פי שאין לו אלא קרן אחת, ס'האט נאר איין הארן, חלבו מותר איז די חלב מותר ווייל ס'איז א כשר'ע חיה. פרעגט די גמרא כללא היא, איז דאס א גוטע סימן? אז וואס? אז די קרניים מיט טלפיים איז א סימן פאר א חיה טהורה? והרי עז, די ציגעלע, דיש לו קרניים, ער האט הערנער, וטלפיים, און ער האט hooves, וחלבו אסור, די תורה זאגט אפן, כל חלב שור וכשב ועז, לא תאכלו. זאגט די גמרא כרוכות בעינן, מען דארף אז ס'זאל זיין, אז די הערנער זאלן זיין כרוכות, ס'זאל זיין layers אויף layers, אזוי ווי א, אזוי ווי מ'שיילט א onion, אזוי ווי מ'שיילט א פארשידענע פרוכט וואס איז איין layer אויפן צווייטן. די ציבל, די lettuce, די אלע סארט זאכן. די קרני העז איז איין גרויסע שטיק, ממילא איז נישט קיין סימן פון א חיה. פרעגט מיר והרי שור דכרוכות, זענען יא כרוכות, וחלבו אסור נאך אלץ אסור, שטייט א מפורש אין די תורה אז ס'איז אסור, זאגט מיר חריקות בעינן, עס דארף מען ס'זאל זיין פול מיט לעכערלעך, די קרני השור are smooth ממילא איז נישט קיין גוטע סימן. זאגט מיר okay so אלעס ווענדט זיך אין חריקות, והרי עז דחריקות, וחלבו אסור, אפילו ס'האט די קרניים וואס זענען חריקות איז נישט קיין סימן פאר א חיה וואס די חלב איז מותר, זאגט די גמרא מפוצלות בעינן, ס'דארף זאל גיין אין ביידע directions, די קרני העז און די שור גייען straight און ממילא נישט קיין גוטע סימן. פרעגט גמרא והרי צבי דאין מפוצלות וחלבו מותר, ס'איז איינע פון די חיות וואס זענען זיכער ריין, איז דאס אז די סטארט נישט זאל זיין די הערנער זאלן גיין אהין און אהער, so רש"י וואונדערט זיך ווייל אונז זעהן מיר אז די צבי זענען די הערנער נישט מפוצלות, אונז זעהן מיר די די קרנף זענען מפוצלים, עס גייט עס איז נישט עס איז נישט אזוי ווי די כלל איז נישט אזוי ווי ער זאגט דא, so ממילא זאגט ער אז די צבי וואס רש"י זאגט א חידוש די צבי וואס שטייט דא מיינט נישט אונזער הערש, נאר וואס דען ס'מיינט א שטיינבאק. א certain יעל וואס מען רופט וואס איז א wild ציגעלע, און די הערנער דארטן זענען נישט מפוצלות. תוספות ברענגט א ראיה אז די צבי וואס שטייט דא איז די רעגולער צבי, ער ברענגט ראיות פון מדרש פון אנדערע פלעצער וואס אונז ווייסט מען פון א צבי, און ממילא שרייבט דער רבינו תם גייט change ן די לשון אנשטאטס מפוצלות גייט שטיין מבוצלות, און ס'איז געבויגן אויפן קאפ, און די קרן הצבי איז נישט אזוי געבויגן אראל, ממילא איז דאס איז ער מחלק. קומט אויס דער רבינו תם ברענגט ראיות אז ס'איז יא אונזער הערש. פארוואס? ס'דא צוויי מאמרי חז"ל סימנים אויפן צבי. number one, ארץ ישראל איז נדמה לצבי. שטייט אז ארץ ישראל איז צוגעגליכן צו א הערש, אז די הערש פארנעמסט אראפ די פעל, ווילסט עס צוריק לייגן it's not gonna cover, ס'גייט נישט קענען ארום נעמען נאכאמאל, מען וואונדערט זיך ווי אזוי קען זיין די אור, כ'האב עס יעצט געסקינט און ס'גייט נישט צוריק. די זעלבע זאך ארץ ישראל, אפילו ווען חס ושלום מ'ווערט פארטריבן פון ארץ ישראל, מ'קען נישט פארשטיין וויאזוי האבן געלעבט אזויפיל אידן אין דער קליינע ארץ ישראל, מ'קוקט אויף די numbers פון ימי חז"ל, וויאזוי איז שייך אז ס'איז געווען אזויפיל, it doesn't make sense. number two זאגט דער מדרש שיר השירים אויפן פסוק דומה דודי לצבי, שטייט אזוי ווי דער הערש אפילו ווען ער שלאפט איז איין אויג אפן, ער שלאפט מיט איין אויג אפן, אזוי אויך דער אייבערשטער אפילו בשעת הגלות פון כלל ישראל ס'זעט אויס כאילו חס ושלום ס'איז דא א הסתר פנים, זאלסטו וויסן דער אייבערשטער היט נאך אלץ און געבט אכטונג. דאס איז די אייל. דאס איז די אייל. יא. פאר דעם זאגט ער, זאגט דער רבינו תם אז די צבי איז אין די הערש, קומט אויס א מחלוקת צווישן רש"י און רבינו תם, וואס איז די, וואס מיינט א צבי, ווען אונז רעדן וועגן א צבי, וואס איז דאס? so על כל פנים פרעגט גמרא והרי צבי דאין מפוצלות וחלבו מותר, זאגט גמרא חדורות בעינן, עס דארף מען אז ס'זאל זיין רינדעכדיג, נישט אזוי ווי די ציגעלע וואס זיי זענען מער ברייט, אזוי ווי אונזערע שופרות, right, זענען נישט רינדעכדיג, זיי גייען אזוי straight אין א אנדערע direction, זענען נישט רינדעכדיג. הילכך, זאגט די גמרא, פירט אויס די גמרא, היכא דמפצלי לא דינא ולא דיינא, ווען די קרניים זענען מפוצלות, איז נישטא קיין דין ודיין, אין other words, עס איז נישטא וואס צו שמועסן, ס'איז זיכער א חיה טהורה, און די חלב איז זיכער מותר, ווייל טאמער ס'איז נישטא קיין בהמה וואס האט קרניים מפוצלות, אבער היכא דלא מפצלי, ווען די קרניים זענען נישט מפוצלות, כדי עס מתיר צו זיין די חלב בעינן דארף עס זאל זיין כרוכות, number one ס'זאל זיין layers, plus חדורות וחריקות זאל זיין רינדעכדיג און נישט smooth, ווייל טאמער יא דארף מען מורא האבן קען זיין ס'איז א שור, קען זיין ס'איז א עז און דעמאלס וועט די חלב זיין אסור, אבער טאמער ס'איז כרוכות, חדורות, חריקות, איז נישטא קיין ספק ווייל די קרני השור זענען זיכער נישט חריקות, די קרני העז זענען נישט כרוכות און נישט חדורות, והוא דמיבלע חרקייהו אז ס'זאל זיין אזוי ווי נאנט איינס צו די פגימות און די חריצים, די קריצן פון די הערנער זאלן זיין סמוכים און מובלעים איינס צום צווייטן. זאגט די גמרא, והיינו ספיקא דעיזא כרכוס, די ספק וואס חז"ל האבן זיך געוואונדערט, זיי האבן מסתפק געווען ביי א מין ציגעלע וואס קומט, די נאמען איז כרכוס, וואס די הערנער זענען חדורות און חריקות, איז דאס א חיה און די חלב איז מותר, based אויף די הערנער, אדער קען זיין ס'איז נישט גענוג ווייל למעשה ס'האט די נאמען פון א ציגעלע, ס'הייסט א עז, אויב אזוי איז די חלב ווייטער זיין אסור ווייל ס'איז פון די מין בהמה. זאגט די גמרא, ההיא עיזא כרכוס דהוה בי ריש גלותא, פון א מעשה אין ביי די ריש גלותא, ס'איז געווען די סארט עיזא כרכוס, מ'האט עס גע'שחט'ן, דעקר מלא צנא דתרבא מינה, מ'האט ארויסגענומען baskets baskets פון חלב פון די קישקעס, און די אמוראים האבן זיך געדינגען טאמער ס'איז א חיה און די חלב איז מותר, אדער ס'איז א בהמה און די חלב איז אסור. רב אחא אסר, רב שמואל בריה דרב אבוה אכל מיניה האט עס אליינס געגעסן, וקרי אנפשיה און ער האט געזאגט אויף זיך די פסוק, מפרי פי איש תשבע בטנו, די שכר וואס איך האב מקבל געווען די הלכה פון מיינע רעביס, איך האב אויסגעהערט די שיעורים, האב איך געוואוסט אז די חלב איז מותר, ממילא האב איך געקענט האבן די גרויסע party, איך האב געקענט עסן די גוטע פלייש. שלחו מטעמה, האט מען געשיקט פון ארץ ישראל א message קיין בבל, הלכתא כוותיה דשמואל בריה דרבי אבהו, די הלכה איז טאקע אזוי ווי שמואל די זון פון רבי אבהו אז די חלב פון די עיזי קרקעות איז מותר, אבער זיי האבן צוגעלייגט, והזהרו ברבינו אחאי, זיי careful מיט רבינו אחאי, ער האט גע'אסר'ט די פלייש, שמאיר עיני גולה הוא, ער איז אזוי גרויס מיט זיין תורה, ממילא be careful פאר דו גייסט אים ענטפערן, לייג אים נישט, don't tear him down, זיי careful, מאך זיכער דו treat סט אים מיט דרך ארץ, ער זאל מסכים זיין אזוי ווי דיר, ער זאל אויך חרטה האבן פון זיין פסק, ער זאל מוחל זיין, אבער טו עס מיט דרך ארץ, רייס אים נישט אראפ. אויפן ספר דארטן וואס מ'האט פריער דערמאנט אבן צבא הלכה ברענגט ער, איינער פון די גדולי ירושלים געווען הרב הגאון ר' צבי פסח פראנק, און ער איז געווען געקומען פון גאר א היימישע פלאץ, די חסידישע אידן האט מען אים גערופן ר' הערש פסח, יא אזוי האט מען גערופן אין גאליציע א היימיש איד, מען האט נישט געזאגט קיין לשון קודש נעמען, ארי האט מען גערופן לייביש, צבי האט מען גערופן הערש, מען האט מקפיד געווען צו רופן אויף די אידישע נעמען, מען האט גערופן הערש פסח, און eventually איז ער אריבערגעגאנגען צו די רבנות, און די עדה החרדית האט מען געווען א טייל וואס האבן אים געוואלט אריינלייגן אין ח'. מן השמים האט מען געקומען צו איינער פון די דיינים פון די עדה אין חלום און געזאגט איך זאל חס ושלום אים נישט אריינלייגן אין ח' פאר צוויי reasons, number one, ער האט געלערנט תורה מתוך הדחק, און number two, אין אדם נתפס בשעת צערו, דאס הייסט מ'קען נישט punish ן איינער וואס האט געטון עפעס אין א שווערע מצב, ס'איז געווען אזא מין הונגער מ'האט literally געהונגערט דעמאלטס אין ירושלים, ער האט נישט געהאט קיין לחם לאכול, ער האט נישט געהאט קיין ברירה, ממילא איז אריבערגעגאנגען און מ'האט אים טאקע נישט אריינגעלייגט אין ח'. כ'האב געזען אז ווען מ'באשרייבט זיין לוויה שטייט נישט דארטן וועגן די גאר שטארקע פרומע זענען געווען ביי די לוויה, שטייט אז די מער בעל בתישע לאמיר עס אנרופן זענען געווען דארט ביי די לוויה, אבער על כל פנים ח' האט מען אים קיינמאל נישט אריינגעלייגט. געשטאנען וקרש, אף על פי שאין לו אלא קרן אחת האט נאר איין הארן, חלבו מותר איז די חלב מותר. אמר רב יהודה, קרש, וואס איז דער קרש? טביא דבי עילאה, די א הערש פון א wild הערש וואס מען רופט עילאה, די upper הערש, און דאס איז דער קרש. די חי וואס מען רופט טיגריס, זאלסטו וויסן אז ס'איז אריה דבי עילאה, די לייב וואס מען רופט דארטן פון יענע וועלדער, די אריה דבי עילאה. אמר רב כהנא, תשע אמתא הוה בין אונא לאונא דאריה דבי עילאה. ס'איז דא אזויפיל space, 9 אמות, צווישן איין אויער צו די צווייטע אויער פון די אריה דבי עילאה. איז אזוי גרויס space, איז בערך 18 פיס צווישן איין אויער און צווייטן. אמר רב יוסף, שיתסר אמתא הוה משכיה דטביא דבי עילאה. ס'איז 16 אמות לאנג די הערש, די הערש דבי עילאה איז 16 אמות לאנג. so דא פריער האט מען גערעדט וועגן די אויערן פון די לייב, יעצט רעדט מען וועגן די length פון די הערש איז 16 אמות. אמר ליה קייזר לרבי יהושע בן חנניה, האט דער קייזער געזאגט צו רבי יהושע בן חנניה, אלוקיכם כאריה מתיל, מען גלייכט צו די באשעפער להבדיל כביכול אזוי ווי א לייב, דכתיב שטייט אין פסוק, אריה שאג מי לא יירא, ווען דער לייב שרייט ציטערט יעדער איינער, השם אלוקים דיבר מי לא ינוה, אזוי זאגט דער פסוק, so אזוי ווי עס איז נישטא קיין מענטש וואס ווערט דערשראקן פון א לייב, אזוי אויך ווען דער אייבערשטער רעדט דורך זיינע נביאים זאגט ער משהו, ווערט מען דערשראקן, הערט מען אויס וואס דער אייבערשטער זאגט. אבער פרעגט דער קייזער, מאי רבותא, what's the big deal, פרושא קטיל אריה, ס'דא גיבורים, א soldier אויף א פערד, וואס קען האגלען א לייב און האט נישט מורא פון די שרייען, אויב אזוי, פארוואס האט מען צוגעגליכן די אייבערשטער נאר אזוי ווי א לייב, ער האט געוואלט אראפרייסן, כופר זיין אין די אייבערשטער חס ושלום, אז אזוי ווי מען האט נישט מורא פון די לייב אזוי, no big deal, מען קען זיך מתגבר זיין. אמר ליה האט רבי יהושע געזאגט, לאו כהאי אריה מתיל, ווען מען רעדט וועגן א לייב רעדט מען נישט וועגן א רעגולער לייב וואס מען זעט אין די zoo, נאר וואס דען, נאר מען רעדט כאריה דבי עילאה מתיל, מען רעדט וועגן דער גרויסער לייב וואס האט מיר יעצט געשמועסט ווי גרויס איז, ווען ער שרייט איז נישטא קיין איינער וואס ווערט נישט דערשראקן. אמר ליה האט דער קייזער געזאגט צו רבי יהושע בן חנניה, really ס'איז דא אזא גרויסער לייב? בעינא דמחזית ליה ניהליה, ברענג אים אהער איך וויל אים זען. אמר ליה האט רבי יהושע בן חנניה געזאגט, לא מצית חזית ליה, דו קענסט אים נישט זען. אמר ליה האט דער קייזער געזאגט, אבער מיט דעם אלעם, חזינא ליה, איך וויל אים זען, so און איך הייס דיך זאלסט אים אהערברענגען, you better bring אים here. בעי רחמי האט רבי יהושע בן חנניה געבעטן רחמים, ער האט געדאווענט, ואתעקר מדוכתיה דער לייב איז ארויסגעקומען פון זיין פלאץ און איז אנגעהויבן קומען צו די direction פון דער קייזער. כי הוה מרחיק ארבע מאה פרסה, געווען אפגערוקט 400 פרסה, נאים חד קלא האט געגעבן א שריי, אפילו כל מעברתא, אלע טראגעדיגע פרויען האבן מרוב פחד מפיל געווען, ושירא דרומי נפל, די חומה פון רוים איז צוזאמגעפאלן. עד דמרחיק תלת מאה פרסה, ער איז געווען 300 פרסה אוועק, נאים קלא אחרינא האט נאכאמאל געגעבן א שריי, נשא כוכא ושיני דגברא, זענען ארויסגעפאלן די ציינער פון די מענטשן פון רוב פחד זענען ארויסגעפאלן די ציינער פון די מענטשן. ואף הוא נפל מכורסיה לארעא דער קייזער איז אראפגעפאלן פון זיין בענקל פון די גרויסע שריי. אמר ליה האט דער קייזער צו רבי יהושע בן חנניה okay, במטותא מינך do me a favor, בעי רחמי עליה דליהדר לדוכתיה זאל אזוי גוט זיין, זאל דער לייב צוריקגיין פון וואו ער איז געקומען, בעי רחמי עליה ואהדר ליה לאתריה, און איז צוריקגעגאנגען צו זיין פלאץ און ער האט נישט געזען דער לייב. שטייט אין די פרשה, פנחס בן אלעזר בן אהרן הכהן השיב את חמתי. רשי ברענגט אין מדרש, בדין הוא שיטול שכרו. בדין, ס'קומט זיך אים. אלע פרעגן וואס איז דער בדין? יעדער איינער באקומט, קומט זיך אים שכר, און ער באקומט זיין שכר eventually. וואס איז דער בדין? די הייליגע חתם סופר, בדרך כלל ווייסט מען שכר שכר מצוה בהאי עלמא ליכא. דער אייבערשטער געבט נישט קיין שכר בעולם הזה, פארוואס נישט? ווייל מען ווייסט דאך נישט וואס גייט געשען מיט דעם מענטש, קען זיין דער מענטש וואס גייט באקומען די שכר, ער וועט נוצן די שכר פאר א דבר עבירה אויפצורעגן די אייבערשטער, so ממילא זאגט דער אייבערשטער ווארט, עס וועט אנקומען אויף יענע וועלט וועסטו באקומען דיין שכר. אבער ס'איז דא א כלל המזכה את הרבים אין חטא בא על ידו, אויב אזוי פנחס האט געמאכט די גרויסע קידוש השם, ער האט מזכה געווען די רבים, זענען מיר זיכער אז ער גייט נישט נכשל ווערן, אויב אזוי בדין הוא שיטול שכרו קען ער באקומען זיין שכר אויף די וועלט אויכעט ווייל ער גייט נישט קאליע ווערן, ער וועט נישט קאליע מאכן ממילא קען ער באקומען זיין שכר אויף די וועלט אויכעט, on that note, thank you for listening, have a wonderful evening.